Hello, bojing puem kumpasudung Debojit Mising YouTube channel sopé, so nolu video sém kalulang, so silo ngo dung Santipur kaka hukum sopé. So, jangla dung ngo, Kodongguri topé gísai, function patila Lokhi Puja, édé légang so logida. Ngo soko gíma ka logor sin gída arare, ngo supak dekai biye arare tos ka logor sin gída. Bulum nolum logor dém dekai biye ngo. Sé ngokké Bikash Vlog sin gída, sob logor dung hamdung aru gípída, sé aibong gímunda ngok logor dulo. Bone cake koto eitu karone ekdom moin suda, sé ngokké Roktim ber, Roktim Pao. Ekdom mane kone kati gaya ba? Ani potai hoga. Wah. No adi kotai ya ne? Pasta hono. Wah, dola de, lokko pasta potai da. So, silo gípíra ko so nolu kalulang ngo supak dekai biye, Kodongguri topé so kalulang video sém. Sé ngokké logor suta so Santipur sopé, Roktim Pao da. Sé mangat so. Ba ngolu so tak dagen té ngolu bardo dekai biye no video sém. Tempered glass 50 रुपए, all touch mobile tempered glass बिल्कुल 50 रुपए, कोई भी touch mobile का tempered glass 50 रुपए में लगवाइए। आइए, आइए, सभी प्रकार के टच मोबाइल का टेम्पर्ड ग्लास 50 रुपए। Guys, sé bulu ajin kolokké kilona bostu dém pada ilo. Tempered glass बिल्कुल 50 रुपए में। आइए, जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए। Ilo kone gída dokké génam bostu ngém padak. Silo aine aine bostu ngém padak kone gída dokké, so nolu reni dang mulo gítok sém Kodongguri Digolpani sopé. Guys, so eppa imara tani kaltu mabo, so tani gam daku hukumba. So ngolu last mane last ndo kona so ngolu tani sing mabo, so ngolu takke nada ngolu loko kidare gam. Dukan dungam gitu. Hey guys, ba ngolu ilo daki abang so ngokké tani katung abang jolo sé so tani gipit giri aku so function aku so soli tung abang. So ngolu video sém ngo diga ar moi abang, so video sai dang mulo like dém bilang ka share mo bilang. Oka nuka kerak duna bell icon dém dabai bilang ka. Ora ka luke abang nolu ane ane video dém pal duang, so bye bye guys.